Sraith Pictiúr dó, Imreoir Gortaithe. Tráthnóna céadaoine a bhí ann. Bhí foireann scoil naomhdaithí agus choláiste ann ag imirt iomáíochta. Cluiche ceannais sraith chomórtas na scoileanna a bhí ann. Bhí an cluiche ar siúl i bpáirc an Phróicaigh. Thrastal slua mór ar an gcluiche chun tacaíocht a thabhairt dá bhfoireann. Bhí foireann scoil naomhdaithí ag buachan ar Éireann Choláiste Abhainn. Go tobann, thit Seán ar an talamh. Lig sé béic ú fásach as, agus rug sé ar a chot. Thaid an réitiúr an adóg tuisc go raibh Seán gorta. Cúrú stop leis an gluiche láthireach. Rith banisteoir na fóirne amach ar an bpáirc agus cúrú Seán ar shintán. Gortaíoch go dona é. Tugú go dtí an ospidéal in othar chóir é. Rith Seán agus a bhainisteoir an ospidéal ar a trí a chlog. Tugú díreach isteach san éanad timpiste agus éigean dála iad. Chúisid isteach sa seomra feibh. Bhí othar eile ann ag fanacht ar na dochtúrí. Fágú Seán ar an siantán. Ghabhair chloig níos déanaí bhí an bheirt fós ag fanacht ar an dochtúr. Tháinig altra chun cainte leo. Bhí an banisteoir míshásta faoin méid ama a bhí caite acu ag fanacht. Dúirt an taltra gur bhfuil an ospidéal an ghnóthach an lá sin. Tugú go dtí an rainn excaithe iad. Rinneú excra ar chos Seáin. Ar deireadh, bhuail Seán leis an dochtúr. Thaispeán an dochtúr an excra dó. Dúirt sé gur bhfuil an cos briste go dona. Dúirt sé go mbeadh ar sos fada a ghlacadh ón spórt. Ní raibh Seán sásta leis an nuacht. Cúrú cosálach ar a chos. Cúpla lá ina dhiaidh sin, díol Seán ar scoil. Shínigh a chairde a chosálach. Bhí trú acu go léir dó. Bhuail sé lena chara Liam sa halla spórt. Bhí Liam ag dul ag traináil leis an bhfuireann iomáíochta. Ní raibh Seán róshásta, ach dúirt sé go d'osóidh sé ag imirt fithile. Mar a deir an seanacal, beidh lá eile ag an buaireach.